Apo dio budak duo ni? Kak, bener dak ini tempat dukun keseleo? Baca dewek. Plus, plus ini, Bang. Wow. Apo dio plus, plus? Jadi cak ini, Duk. Budak ini naik motor, remnyo blong pas di tanjakan, tegelasur, keseleo. Ini nah dukunnyo. Aku dukunnyo ni. Tapi untuk masalah kau, aku tahu solusinyo. Pakai Yamaha Fino. Yamaha Fino dilengkapi dengan smart lock system yang memudahkan penguncian rem pada saat berhenti di tanjakan dan turunan, cukup dengan satu jari. Eh, sudah kalau cak itu, Duk. Tolong periksa ke budak ini. Jadi cak mano, Duk? Alhamdulillah, cuma dengkulnyo be yang seneng. Alhamdulillah. Tapi yang lainnyo patah galo, Kak. Yamaha, semakin di depan. Gaspol.